Kardom Karbi Anglong and welcome back to my YouTube channel, Dipen Singh T Vlogs. Alam abangke netum non pini abangke moto vlogging damji abangke Belangso to Umraji Chinthong ahavar si netum moto vlogging dampo. Lapen tovar ko-an si me ma keheno mas tame nanglitum thekpon nangpo don marli atum. Lapen ke channel along si kevang chenglang pote subscribe, like, comment, and share to tangte damsinang. So, don marli atum, asin abang dambomlo yo. Tovar abang ke lapu-an lo langbom dei. Ini ko. Oh ya Malia. रास्ता तो खराब है। Oh no. Non abangke Langlu Umbormon an le chilo don marli atum. Ladak ke Langlu Umbormon lo yo. Langlu Umbormon si pupo dak abangke, lapen ke aphrang dam chet tangte Rongjangphong pu dampo. Chalo, guys, come on. Ha? Mai na betul deh. Oi, mai na betul sih, man, bai. Kor kala betul na. Abo, space away. Space away. Karbi Anglong and welcome back to my YouTube channel, Dipen Singh T Vlogs. Alam abangke non nelitum Umraji nanglelo, lapen non abangke pini a-vlogs abang nanglang non, lapen ke kecheng yut nanglang, lapen channel along si kimi lang pote subscribe non. Kardom Karbi Anglong. Pu Dipen Singh T Vlogs a YouTube channel kelang selang dora do-an aphan kardom pajirlo. Pini non dan nelitum dak kevang lamthe ke pini dak Umraji neli mehai hem, neli lok aphan death anniversary karcho pu lasi non abangke nelitum ta asapso poisa chebatdunji aphan si non nelitum pu arlo dampo. Don marli atum lasi nanglang bom. Tau. Neli pu pining non an thilot pen ningkan, pining ke ningkan pho lo. Ini ke ningkan kethom kechok si, ningkan kethom padun ron bo pusi neli mathalo. Sitame chuning abang la lockdown kopine lason kesung keboi dokok, keboi nangkir dokok ajoine pen klem thekdetlo. Lasi neli pining si patai kethom kangduk mate kithi kachikimo aphong kapechoklo. Lasi non netum don rap lapen jirpi jirpo netum mesen pensi netum pachunlo. Lapen ansose kevangji lang seta don rap lapen jirpi jirpo ong netum aphan anta kapisung sidetji aphan lapen kesung keboi kavedetji aphansi neli hirjume hangpilo kadokave aphan ta. Lasi pining abangke ningkan pho lo thilot pen. Lasi kadokave atum aphan neli choningrilo. Lasi don rap lapen jirpi jirpo atum aphan ta hirjume nangpidun tha pulo bang ke don rap khei mei atum aphan ta vanglo. Pen hirjume nangpidunlo lapen ansose rat atum aphan ta ansose hirjume padun nang, ansose keklem kedam amo setame kesung sidetji aphan neta hirjume hangpilo. Lapen don rap atum anta non hem chedam setame thang kesung keboi ta avelo pusi hirjume hangpilo. Kardom Karbi Anglong, si non abangke yo ahin mane chikimo ahut lo non abangke lasi netum ta yo asapso dhuk mane phu an chikimo kang nangpo lo lasi nanglang. Thang dai kumal dia. Kardom Karbi Anglong and welcome to my YouTube channel, Dipen Singh T Vlogs. Yo, alam abang ke non abang si non apor si an chorong po yo, lasi nanglang bom yo. Munar lo ihak chobom dolo, lapen non next abang lo ayo palo don moni do. Yo, don moni atum alam abang ke la wine ta do, sitame la kiyun aphan le don moni atum. Ke puan chot lang. Lasi nanglang bom non labangso scene nanglitum chinipo. Lapen kecheng men yut nanglang thui na. So non neli kedo ke lake Umraji si do don moni atum. Yo.